Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. En group dimoun i soumet zot dokiman avek Komisyon Eleksyon pour konmans prosedir pour anrezistre en nouvo parti politik apele Lavwa Seselwa. Departman Akwakiltir kot Lotorite Lapes i lans son dezyenm polisi nasyonal pour akwakiltir e sa i pour lannen 2023 ziska 2027. Premye Orchid House, kot i annan bann orkid andemik, in ouver kot Sant Biodiversite Barbarons. Minister Ledikasyon i lans dezyenm edisyon legzibisyon ki montre devlopman dan sistenm ledikasyon. Nou pas lo bann detay. En group dimoun in konmans prosedir pour anrezistre en nouvo parti politik ki apel Lavwa Seselwa. Sa group ti soumet zot bann dokiman neseser avek Komisyon Eleksyon ozordi. Sa prosedir i ekspekte pran 2 mwan edmi a 3 mwan pour konnen si sa parti in ganny aprouve. Group Lavwa Sesel ti soumet tou dokiman neseser avek Komisyon Elektoral pour konmans prosedir pour anrezistre zot parti politik. Dirizan sa parti, Keith Andre, in eksplike ki zot oule ralye bann kandida dan bann distrik ki ti pou debout endepandan pour eleksyon Lasanble Nasyonal pour zwenn sa parti pour donn bann kandida en pli bon sans. Ozordi nou'n submit nou dokiman avek Komisyon Eleksyon pour zot go fer zot in-house due diligence pour nou kapab ganny nou parti ki nou'n met ansanm anrezistre officially. Parti i apel Lavwa Seselwa. Se en parti ki nou'n met ansanm pour nou kapab ralye bann kandida dan bann distrik ki ti pou debout sinon endepandan, pour nou kapab zot annan en forum, zot kapab debout anba la, e travay in fini ganny fer, and the door is open for them. Lannen pase mon'n debout konman kandida endepandan mwan menm dan eleksyon, e i pa ti fasil, parski konman ou vin endepandan, with the current existing law, ou deza annan en handicap. E nou'n kree sa parti pour zisteman elimin sa handicap e donn tou bann kandida ki anvi debout menm sans lo equal playing field. Msye Andre in azoute ki Lavwa Sesel i napa lentansyon pour soumet en kandida pour eleksyon prezidansyel. Ler nou parti anrezistre, nou pe focus zis lo Lasanble, parski nou anvi ki nou fer Seselwa konpran lenportans separation of the arms of government, setadir separ Legzekitif avek Parleman, pour nou kapab garanti dan Sesel annan checks and balances, annan accountability par tou bann civil servant, e ki nou fer en demokrasi ki pli healthy going forward. So, I hope ki nou bann dokiman ki nou submit goes through smoothly e ki apre nou kapab sa mesaz la delivre avek lapopilasyon an zeneral. Sa ki nou annan ozordi, se nou'n met an plas en komite preparatwar to oversee the registration process avek Komisyon. Le zour Komisyon i anonse, i donn nou nou sertifika konmkwa nou'n anrezistre, la nou pou refer sa ki nou apel en general conference, kot nou pou envit tou dimoun ki anvi zwenn nou pour vin devan, met zot kandidatir pour menm party leader and bann executive office, e odela osi bann dimoun ki anvi debout dan bann distrik, ki santi zot annan sa lanmour, sa lanbisyon pour kapab anmenn en sanzman dan zot distrik, the door is open for them. I annan plizyer prosedir ki Komisyon Elektoral i bezwen fer avan ki zot kapab aksepte oubyen rezet sa laplikasyon. Sa prosedir i ekspekte pran anviron 2 mwan edmi a 3 mwan. Ozordi premye letap li menm li, kot zot in vin depoz zot dokiman parey Political Parties Act i demande. Dan Political Parties Act i annan en time frame ki nou travay lo la. La nou'n pran dokiman, nou internally nou bezwen fer nou prosedir. Nou annan 7 zour pour nou ganny kontak avek zot, pour nou acknowledge ki nou ganny receipt formelman. E apre la nou annan sa 30 zour kot nou pibliye zot dokiman, e nou pibliye lo nou website, apre kot nou bann sant anrezistreman ki nou annan, savedir nou pe koz lo Mahé isi menm, apre nou pe koz nou sant lo Praslin avek La Digue. E nou fer sa akoz pour ouver laport pour si i annan okenn komanter oubyen lobzeksyon ki okenn dimoun i anvi fer. Sa lobzeksyon, ordinèrman, i devret ganny fer formelman in writing. Letan nou ganny sa, byensir nou bezwen ganny kontak avek zot e donn zot en loportinite pour zot reponn. E prosedir i kontinyen, sa prosedir i pran anviron 2 mwan edmi a 3 mwan. I annan en louvraz entern ki nou bezwen ganny fer pour nou fer sir pour dir zot bann manm ki zot in soumet i bann registered voters, et cetera. Pour le moman, i annan senk parti politik dan pei. Madanm Amesbury in dir ki laport Komisyon Elektoral i ouver pour nenport group ki enterese pour anrezistre en parti politik. Selman zot bezwen fer sir ki zot familye avek lalwa bann parti politik e lalwa eleksyon, vi ki i annan plizyer lobligasyon ki bann parti politik i bezwen swiv. E Komisyon Eleksyon ki son biro ti kot SACOS Tower anvil in bouz dan en nouvo batiman ki anfas avek laplenn lekol Mont Fleuri, ant Minister Ledikasyon avek batiman SITE. A lavenir, tou bann travay ek prosedir Komisyon Eleksyon pou fer dan sa batiman, enkli letan zot donn rezilta eleksyon. Letan nou'n zwenn avek gouvernman pour koz lo en permanent headquarters, nou'n pran kont ki tou nou aktivite i ganny fer dan en lokasyon. Par egzanp, sa lasal ki nou ladan la, li i sipoze the result center. Apre nou strong room, tou nou keksoz, koumsa tou nou materyo i under one roof, tou nou aktivite i deroul under one roof. Nou'n travay konzwentman avek lapolis, akoz letan nou pe set up en headquarters, toultan nou rely lo gidans sekirite lapolis. Nou'n fini bouz tou nou bann travayer, nou'n fini bouz tou nou bann zafer, me selman parey letan zot in vini zot vwar pour dir i annan louvraz ki ankor pe ganny fer, nou pe ekspekte konplet tou louvraz par lafen di mwa Me oubyen premye semenn Zen. E as soon ki nou fini sa, then nou pou annan bann meeting konsiltatif ki nou pou konmanse avek parti politik. Delegasyon Sesel pa'n sorti kot 28yenm sesyon Komisyon Ton Losean Endyen antyerman satisfe. Se Sef Egzekitif Lotorite Lapes Sesel, Dokter John Robinson, ki'n dir sa pandan en konferans lapres bomaten. Sa rankont ti fer Thailand ant le 13 a 17 Me. An tou, bann pei manm in soumet 24 rezolisyon, ki enkli trwa sorti lo kote Sesel. Dan sa 24 rezolisyon, 16 in ganny adopte, ki enkli enn sorti lo kote Sesel. Seychelles submitted three proposals for adoption at the committee, pertaining mainly to improving the data collection and reporting, but also addressing key issues such as the reporting of bait fisheries, which supply the pole and line fishery. A third proposal that Seychelles submitted concerned the issue of bycatch. In total, 16 of the 24 resolutions were adopted by the Commission, which again is an incredibly high number for this Commission. Some of those proposals were combined if they had the same subject matter, such as the FAD proposal. But even so, to have 16 proposals adopted really was an incredible achievement for this Commission. So the key proposals that many people want to learn about is the ones concerning FADs, the ones concerning yellowfin rebuilding, and of course we can touch on those. But it's also important to mention that there were two proposals that were adopted for skipjack tuna and swordfish on management procedures for those species. These are the sort of the key tools that, and the best practice for managing shared stocks now. And I think this is a real achievement by the Commission to pass these two resolutions. It puts IOTC at the very forefront amongst tuna RFMOs in best practice for managing shared stocks. What I will say is that at the end of the Commission, I think we, the Seychelles delegation, were sort of mixed in the success. We are disappointed, of course, that not all of Seychelles' three proposals were adopted. We're also a little bit disappointed that the Commission continues to focus on passing resolutions concerning only the purse seine fishery, and many of the other fisheries in the Indian Ocean of equal or even greater importance in terms of catches don't seem to be very supportive of adopting measures for their fisheries. So while there were some successes, of course, we are disappointed in some respects on the outcome of this commission. Sel rezolisyon Sesel ki manm IOTC in adopte i konsern bann mezir pour met en lafen avek sa pratik gaspiyaz kot bann bato lapes ki pa bato lapes ton i zet zot bycatch dan lanmer. For the purse seine fishery, the measure on not discarding bycatch has been in existence for a while. As you know, all of our purse seine vessels are monitored by cameras. So the team at SFA are constantly, you know, sampling this video footage to check on discards. We are now seeing incredible amounts of discards, sorry, of bycatch being landed in Seychelles, which is being used by local processors, more so than in most other countries of the Indian Ocean. So I would say by and large, we are benefiting now from that ban on discarding on the purse seine fishery, and it really is leading to, you know, opportunities for our local processors to add value to that bycatch. Of course, if there are cases where bycatch is still being discarded, then this is something we have to look at and take seriously, yes, and we do. E pour annan plis detay lo sa konferans lapres konsernan 28yenm rankont IOTC dan nou prosen progranm News Extra. Departman Akwakiltir kot Lotorite Lapes in ofisyelman lans son dezyenm Polisi Nasyonal pour Akwakiltir pour lannen 2023 ziska 2027. Sa polisi i form parti zefor pour devlop plis sa sekter lekonomi ble e asire ki sa bann devlopman i soutenab. Linyon Eropeen in ede pour devlop sa polisi. Lansman sa dezyenm polisi ti fer yer kot Lakademi Maritim. Ankouraz elevaz bann diferan lespes ki trouve dan nou lanmer avek plis latansyon mete lo bann lespes andemik tel ki banbara e zousen pour konsonmasyon e devlopman kapasite dan sekter akwakiltir. Se sa ki nouvo dan dezyenm Polisi Lakwakiltir Nasyonal. Sa polisi i en revizyon sa enn premye ki ti la depi 2018 ziska 2022. Sa nouvo polisi in ganny prezante avek Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Oscar Benedict, e Sef Egzekitif Lotorite Lapes, Ian Robinson. Minis Ferrari in fer resorti ki sa polisi i en zefor pour devlop plis sekter akwakiltir e lekonomi ble dan en fason soutenab. Our decision to prioritize marine aquaculture stems from a clear understanding of the immense potential our marine environment holds. By optimizing the use of our expansive ocean territory, we aim to enhance food security, generate income, create jobs, provide environmental benefits such as climate change adaptation and mitigation. With the assistance of the EU, therefore, and the United Nations, we have been able to craft a comprehensive framework that aligns with global best practice and our national objectives. This policy was designed 5 years ago and is still designed to foster a competitive and diversified aquaculture industry, capable of meeting both local and global seafood demands, while ensuring the preservation of our marine ecosystems. Minis Ferrari in osi fer remarke ki depi Oktob 2021, ler i ti lans sekter akwakiltir ziska la, SFA in travay avek sekter prive pour ankouraz zot envestir dan akwakiltir e menm donn zot serten sipor. We have since received diverse interest that has led to a variety of proposed investments, including species such as seaweeds, sea cucumbers, sea urchins, finfish. And to date, the Aquaculture Department has issued 11 licenses and is currently reviewing a number of applications. Our proactive approach in developing robust policies, regulations, and production standards before opening the sector to investment has set Seychelles apart. Se Linyon Eropeen ki'n ede pour devlop sa polisi, e Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Oscar Benedict, in dir ki sa nouvo polisi akwakiltir pou adres bann defi. The EU has granted around 68 million euros to Seychelles under the different instruments of financing so far, in the sustainable development of fisheries, and in the broader sense, in its blue economy sector. The key challenge will be to address those related to licensing and permitting systems and in the use of non-indigenous culture species in aquaculture. A series of technicalities will also be clarified including, for instance, freshwater and small-scale aquaculture operations. Among others, the ECOFISH program has provided, you know, another 28 million in order to help against IUU fishing and also to focus on fisheries management in the whole area, in the whole region here. SFA i ekspekte ki avek sa nouvo polisi, sekter akwakiltir pou ganny zere dan en fason pli soutenab e vin en pilye dan nou lekonomi. Plis ki 70 syantis e lezot eksper isi Sesel e aletranze i ekspekte prezant serten travay e letid maren lo Sesel. Liniversite Sesel in anmenn sa bann syantis ansanm dan en senpozyonm pour zisteman diskit lo leta lanmer Sesel, lakot, bann zil, mangliye, parmi plizyer lezot size. UniSey i dir ki avek sa senpozyonm, Liniversite Sesel li menm e bann partner kle, sirtou dan proteksyon lanvironnman maren, ava annan en pli bon apersi lo sitiasyon aktyel nou lanmer. We released a call to call for abstracts from all over the world, and we got 300 replies. And we had to make a drastic selection, selecting both local scientists who contribute to marine science and also foreign scientists who have made significant contribution. So the objective is to take stock of what has been done in the recent decade in terms of marine science, because we are trying now to draft the marine science agenda for Seychelles for observation, monitoring and research. So taking stock of what has been done in the past will help us find innovative solutions to make combinations of skills between the people who have an interest in our ecosystems and to draft the new future of marine science in Seychelles. Why does the university find this a necessity? We don't have a lot of technical power to conduct this research, so we depend a lot on the expertise that is brought from the outside and mainly from those researchers. So we are trying to encourage the networking. This is one of our mandate, to bring together people with different expertise and to expose them to the issue that we raise from the different research that we browse scientifically. Lasanble Nasyonal pa'n diskit lo prozedlwa pour fer lamannman dan lalwa ki kontrol bann prodwi taba, parey zot ti'n anonse. Dirizan Zafer Gouvernman, Bernard Georges, ti prezant en mosyon pour retir sa prozedlwa. Minis dezinyen Jean-François Ferrari ek son delegasyon ti'n fini ariv dan Lasanble pour prezant sa prozedlwa. Manm parti US in konplent ki sa i en labi privilez manm Lasanble. Mon mosyon se anba Order 77, mon move ki sa Bill ki devan nou ozordi i withdraw, e donk mon pa pou move ki nou proceed to a second reading. Mon pa bezwen, Mr Speaker, donn okenn rezon akoz nou pe fer sa. Order 77, wi, Order 77 i kler, nou ava eksplike pli tar akoz ki sa pe arive. Bill in ganny withdrawn, e mon eskiz Minis e son delegasyon, e mon dir zot mersi bokou pour lefe ki zot in vini. En travay ganny mete lo Order Paper, Bills Committee i fer plizyer meeting, Bill i ganny vwar, i kapab ariv for second reading, ou konman Speaker Lasanble ou pa dir nanryen, Manm pa ganny enformen si i annan okenn problenm avek sa Bill. Sa ki mwan mon war i mal, mon war sa i en labi privilez Manm Lasanble par parti mazoriter. E lefe ki tou Manm in pran tou sa letan pour fer preparasyon, sa i en vyolasyon, enn, privilez Bills Committee, de, nou privilez konman Manm Lasanble ki'n prepar nou pour vin fer en travay ozordi bomaten, ki all of a sudden nou ganny dir pour dir en Bill pe ganny withdrawn. Mon pou rule lo point of order, Onorab Pillay. Standing Order 77 i kler e kategorik. The Leader of Government Business or member in charge of a bill may at any time move that the bill be withdrawn, and the bill shall stand withdrawn without the necessity of a vote. Speaker i bezwen respekte Standing Orders parey lezot Manm. Mon annan diskresyon pour enterpret Standing Orders dan detrwa ka, me dan sa ka ki la, napa posibilite lot lenterpretasyon. Mwan, petet mon ti ava kontan konnen si i annan en rezon kekfwa ki'n ganny met devan akoz ki sa Bill pe ganny withdrawn, akoz mon konnen nou'n koz lo la dan ABC, nou ti'n tonm dakor e ti dir pou dir in pare. So, eski i annan en rezon spesifik akoz ki sa Bill in ganny withdrawn, petet ki'n ariv a ou latansyon, ki petet nou merit konnen? Mersi. Non, napa rezon ki'n ariv a mon latansyon, mon pe proceed according to Standing Order 77. Mr Speaker, konman en manm Bills Committee, mon santi ki mon privilez konman en manm Lasanble Bills Committee, ozordi bomaten in ganny abize, vyole, Mr Speaker. Nou ti pas lo sa Bill, nou ti tonm dakor ki tou keksoz i oke e Bill ti pare pour ganny commit devan Lasanble pour nou diskit sa Bill. Mon'n prepar mwan konman en manm Bills Committee e en manm nou Lasanble pour mwan koz lo sa Bill. E konman en manm Bills Committee, personn pa'n averti mwan pour dir mwan ki pou dir sa Bill pou ganny withdraw, swa ti annan okenn problenm ek sa Bill. Mon krwar, respe pour bann manm Bill Committee, zot ti'n devret ganny enformen ki Bill pou ganny withdrawn. Me selman sa i pa en privilez ki ganny stated. Minis pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, in donn detay lo bann prosedir ki fer pour aprouv lasistans neseser pour dimoun ki dan bezwen ler i annan kek dezas. Minis Hoareau ti pe reponn kestyon MNA Andy Labonte dan Lasanble Nasyonal yer, kestyon poze dan son labsans par MNA Richard Labrosse. Eski Minis i kapab dir avek sa Lasanble si i annan en kominote ki evalye rapor sosyo-ekonomik apre ki'n ganny fer par lotorite konsernen, ler en dezas i seryezman afekte en fanmir dan distrik? E konbyen letan i pran pour sa rapor ganny aprouve avek lasistans neseser? Nou annan en polisi entern ki diriz nou ki mannyer nou fer socio-economic assessment. Premyerman, socio-economic assessment i ganny fer par DA. Konman ou konnen, Onorab, se bann manm Onorab ki akonpanny DA dan sa bann vizit. Dan labsans manm Onorab, se zot clerk ki al avek DA. Bann lenformasyon neseser i ganny anmase avek sa fanmir pandan vizit. Bann detay tel ki kart idantite, nimero kont labank, lenformasyon household income, portre lensidan sa dezas i osi ganny mete dan file konman levidans. Evalyasyon sa file i ganny fer par bann diferan manm management ki asiz ansanm pour evalye sak ka lo son merit. Si nou bezwen lenformasyon adisyonnel, la nou rekontakte DA e apre nou rezwenn pour rediskite. Apre sa, file i ganny remet avek Sekreter Prensipal pour laprouvasyon final. Minister i fer son mye ki dan 5 zour pli tar, file in ganny remet avek Lazans Proteksyon Sosyal, ASP, pour fer peyman, menm si nou polisi i permet nou en dele letan 10 zour pour travay lo file. Mon minister i annan en tre bon relasyon travay avek ASP e nou esey nou mye pour asiste dimoun dan en fason pli vit posib, prenan kont ki sa fanmir i dan bezwen. Minis, eski sa kominote ki asiz lo Board Appeal i bann menm dimoun ki lo premye e zot servi bann menm kriter? Mon ti a kontan zis fer resorti, napa en board ki fer evalyasyon. Nou napa board. Parey mon'n dir, se bann diferan manm dan gouvernman, dan minister, ki diferan manm management ek teknisyen, etcetera, ki asiz lo, nou asiz ansanm, nou diskit file. Now, si sa dimoun i pa satisfe avek lafason ki son case in ganny handle, sa dimoun i annan tou drwa re-appeal to the minister. Akoz mwan mon pa asize lo sa bann diskisyon. Dan bann ka tre rar kot en dimoun i le dir mon pa dakor, mon le war minis, ouswa mon le koz ek minis, ouswa mon le re-appeal, sa dimoun i annan drwa vin war mwan. E la mwan, mon regroup sa bann dimoun ankor, mon dir annou koze. Sa msye ouswa sa madanm i dir tel, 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 eski zot ti pran sa an konsiderasyon? Akoz koumsa ki nou koze, nou kominikasyon i kle kot nou minister. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal avek Komers, Naadir Hassan, in dir ki komersan in pey lanmann omwen 80 700 roupi pour marsandiz ki pli ser ki fodre. Sa i konsern pri sa 14 komodite de baz ki STC i vann avek bann marsan. Minis Hassan ti pe reponn kestyon MNA Plaisance dan Lasanble Nasyonal yer bomaten. Eski Minis pour Finans i kapab enform Lasanble konbyen ka ki Fair Trading Commission in detekte kot bann marsan pe vann marsandiz a en pri ki pa sipoze? Dezyenm, konbyen ka zidisyer ki sa komisyon in gannyen? Mr Speaker, premyerman, i bon fer kler ki Sesel nou napa pri kontrol. Me par kont, an vi bann sirkonstans enternasyonal an 2022 ki ti pe enpakte direkteman lo pri komodite, Kabine ti aprouv en regilasyon ki kontrol pri sa 14 komodite de baz ki ganny fourni par STC. Anba sa regilasyon, ti annan en maximum retail price ki STC ti fikse. Komisyon Komers Zis avek Lotorite License Sesel ti ganny sa manda pour administre sa regilasyon, pour asire ki marsan pa vann sa bann prodwi liste pli o ki pri etabli par STC. Sa regilasyon ti form parti plizyer diferan mezir ki gouvernman in met an plas pour esey kontrol pri lavi. Mr Speaker, depi 2022 ziska prezan, en total 351 lenspeksyon in ganny fer lo nou trwa zil prensipal. An total, 113 ka in ganny detekte kot marsan ti pe vann prodwi par lao sa pri rekomande par STC oubyen MRP. Sa i enkli 31 ka an 2022, 75 an 2023 e 7 an 2024. An total, en sonm 80 700 roupi in ganny enpoze koman penalti. Mr Speaker, ziska prezan in napa okenn ka ki nesesit ganny refer kot zidisyer akoz marsan in pey zot penalti. De zonm in ganny arete e pe ganny deteni koman sispe dan sa ka kot en loto ti ganny raporte vole Sanmdi le 18 Me ver 9 er diswar dan rezyon Beau Vallon. Lapolis i dir dan en kominike ki dan en loperasyon ki zot in fer ozordi, zot in osi rekiper mazorite propriyete ki ti'n ganny raporte vole dan sa ka. Orchid House in ouver ozordi kot Sant Biodiversite Barbarons a lokazyon Lazournen Enternasyonal Biodiversite. Dan sa greenhouse, i annan diferan lespes orkid ki enkli bann ki andemik, pou osi annan lezot plant andemik a lavenir. Sa Orchid Greenhouse kot Sant Biodiversite Barbarons in ouver pour komemor Lazournen Biodiversite. Bi annan sa zarden i pour prezerv bann diferan orkid andemik e osi lezot plant andemik. Kot sa louvertir, ti annan envite sorti dan diferan departman, parey lagrikiltir, tourizm, ti osi annan etidyan e ansenyan sorti dan enn de lekol parmi lezot envite. Zot ti ganny sans pour vizit sa zarden e konn plis lo sa bann varyete orkid ki deza la. Sef Egzekitif Lotorite Park e Zarden, Alain Cedras, i dir ki sa bann orkid andemik i vreman pti, rar e pa fasil pour konnen si zot orkid, e sa i en rezon akoz zot in fer sa Orchid Greenhouse. Nou, nou ti anvi anmenn en nouvo latraksyon dan sant biodiversite. I en form ecotourism akoz i pou met nou kapab donn vizibilite sa landrwa e anmenmtan montre piblik avek nou bann viziter ki kalite orkid. I annan 25 lespes orkid dan Sesel ki endizenn avek andemik. Pour andemik, i annan apepre nef lespes. Apre larestan i endizenn, me zot tou zot dan bann form kot si ou mars dan bwa pa pou vwar. E se sa nou lenportans, ou met sa Orchid House. E plis ki sa, nou'n vin en pti pe pli inovativ. Nou'n fer sa Orchid House mars avek lenerzi soler. Nou annan en sistenm 5 kVA ki prodwi kouran, ki kapab fer marse sa Orchid House 24 lo 24. E osi, pa zis orkid ki pou ganny trouve dan sa Orchid House, tou bann lezot plant ki kapab asosye avek lekosistenm sa orkid. Sa sant biodiversite i en laboratwar natirel kot nou anvi tou bann plant andemik ou endizenn dan Sesel ganny trouve la. Pour le moman, nou'n ariv 87% bann plant ki trouve dan Sesel. Nou lot bi se ouver en seed bank. Sa seed bank se i anmas tou bann legren bann plant ki ganny trouve, e sa i kapab permet nou si an ka i ariv en kalamite, nou kapab annan sitan stok pour nou kapab reprodwir ankor. So sa i nou dezyenm faz ki nou pe mont lo la. Nou pou kontinyen, me la nou ti anons Orchid House lannen pase, nou'n fer li, me la nou pou travay lo sa seed bank. I annan lezot pti proze ki vin ansanm, par egzanp, fer nou bann staff kapasite pour fer tissue culture, pour nou kapab fer propagasyon ki pli, e nou pou mentenir nou bann lobzektif, e kekfwa nou kapab entrodwir zot letan nou pou ouver nou seed bank, ki pou konplimant avek sa, akoz sa landrwa isi, biodiversite, se son bi, se servi li pour en fason syantifik, konpare avek bann lezot zarden. Letan i ti adres bann envite, Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, ti osi koz lo lezot benefis sa zarden. Louvertir sa koleksyon orkid i aprezan kree en loportinite inik konman en platform pour kolaborasyon, ledikasyon, lenspirasyon, me osi biznes. Bann etidyan, mon anvi dir avek zot ki sa koleksyon i en laboratwar vivan ki pou ed zot dan zot laprantisaz e zot a kapab dekouver biyolozi sa bann plant e osi potansyelman ede pour kree zot pasyon pour lanatir e pour konservasyon. Sa zarden i en lot atraksyon kot sa sant biodiversite pour piblik e osi touris. Dezyenm edisyon legzibisyon ki montre devlopman dan sistenm ledikasyon atraver bann progranm e aktivite dan lekol e osi lo nivo minister li menm in konmanse. Legzibisyon e deba pour rezyon Nor ti lanse dan ladministrasyon distrik Anse Etoile. Sete Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, ki ti remet lenstriman pour dezyenm edisyon legzibisyon devlopman dan Minister Ledikasyon e bann lekol avek bann direktris lekol rezyon Nor. Minis Valentin ti osi lans legzibisyon diferan aktivite e travay ki sa bann lekol in fer. Sa ti dan prezans Sekreter Prensipal Servis Ledikasyon e o zofisye sa minister, lotorite distrik, paran, zanfan e ansenyan sa bann lekol Nor Mahé. Dan son diskour, Minis Valentin ti remet lenportans sa aktivite ki montre travay e devlopman ki pe arive pti a pti dan sa minister. Nou bezwen nide bann diferan partners. Akoz ler ou anndan, ou vwar keksoz dan en fason. E ler ou deor, ou vwar keksoz osi dan en lot fason. Donk, tou sa bann i konplemant kanmarad, e i fer ki si nou kontinyen bouz ansanm, nou pou annan nou, a longer ditan, en sistenm ledikasyon ki nou pou kontan. Donk, sistenm ledikasyon i pe transformen, e i transform vreman dousman. Sa i pa nou ki dousman. Par natir, en sistenm ledikasyon i transformen, me i transform dousman. E malerezman, malerezman, en bon pe bann dimoun ki pou donn lanmen transform sa sistenm, i riske pa ganny sans ler i dan sa sistenm li menm, vwar son prodwi. Me i pou bezwen kit deryer en keksoz ki pou kontinyen bouze, progrese. E sanmenm sa ki nou pe fer, nou bezwen lafors tou dimoun, ki en mannyer letan nou war sa prodwi final, i a reflekte laspirasyon, pa zis en group dimoun dan Minister Ledikasyon, dan headquarters, me osi a reflekte laspirasyon en pep, en sosyete. Ti osi annan diskisyon latab ronn kot plizyer partisipan, tel ki paran, zanfan, ansenyan, ti diskit e koz lo tenm pour sa dezyenm edisyon, ki ki mannyer pour fer dimoun pli antouzyasm pour zwenn lansennyman. Teaching i pa zis ou vini ou teach. Ou met en kantite sapo, ou bezwen manman, ou bezwen papa, ou bezwen everything, ou bezwen montre sa zanfan lanmour. Eski ou santi ke dan sa 3 an, mon'n fer keksoz, mon'n tous en zanfan par la, mon'n fer en diferans? Mon kapab dir mon'n fer diferans. Akoz mon pe get mon laklas menm, bann group zanfan ki mon'n gannyen, akademikman mon war zot, zot in fer progre. Pti a pti, selman travay ankor annan pour fer. Definitivman. I demann bokou pasyans. Bann envite ti osi ganny sans apresye sa legzibisyon. E se avek nouvel enternasyonal an bref ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv.